Sha pvanu, mbaba hahe hafu, na inge hombani ha mdzadze hahe, mdzadze hahe hatimezi hamzaya, haeshi hata emaha ya 6 yahahe, mdzadze hahe hafariki, omhondo emaha 8 yahahe, Abdul Muttalib hafariki, ola mbaba yahahe, ikao nde yamkaze ismu ya Muhammad. Wakati Mtrume yazalwa sallallahu alayhi wa sallama, Mnyezi Mngu hasisi ilham oharimwa le djaufu la mo la Abdul Muttalib, ikao wo nde mbaye wa Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, ukaya yeka mwana uwo hazalwa, nge lazimu umpare Muhammad. Yapvo oharimwa ila ya ismu ya Ahmad, pvatsoka utolwe alifu, pvatrilwa ye mimu ya parwa Muhammad. Haizo, iyo nde ismu, haizo, Makuraish. No wandru waka wakati yo wauzisa Abdul Muttalib ukaya, e mwana wengo djifahari naye hakuu, hauka hanikiwaye hambala hendo usoni mwa Alkaaba, hamrenge, hambusu, hamnunku, hamkaza Muhammad. Halafu wala wauzisa ukaya, e mana wamkaza Muhammad za bariri? Hanikiwa ilhamu ni Mnyezi Mngu yambe ukaya, tsika humpara Muhammad. Yapvo leo ndo mdjoka huishiye maana ya Muhammad. E ismu ya Muhammad, e maana yahayo hindrini? Wayi mndru ikao, ze ndrongoo yadjoka udjenizo harimwa ulemengu, yetsoka djumo tsovumbulwa, na uhimidiwa, na uswaliwa, hata idunia idjehise, beshwa hafu hadzihwa kafuni, she izingwa e roho yahahe, ne ze twabia zahahe, no utrume wahahe, ne risala yahe kazina wahufa. Iyo nde maana ikao, o wakati yafiwa, ne mwanahe uparwa Ibrahim, ikao watoto pvanu waoneseya za Ibrahim, mwana wa Mtrume, Mariyat al-Qibti. Wakati Ibrahim wo nde mna mwanamme wa pvili wa Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, ikao Mtrume hazaliwaye, hauka Abdullahi hafu, wana wahe wontsi pia wamtrendea Mtrume wafu, e yakana muo hofa ha Mtrume Fatima. Haizo wakati Ibrahima yahafa, e makafiri wa Maka wacherereya ukaya, Mtrume sa tsindzi ho muri, Mtrume hesa daho hindri, kana kaubakisha namna mwanamme yadje mrithi ze ndrongoo le batani yadja nalo. Izo ndizo e makafiri, mengoni mwa izo Abu Jahali, yakaupvira yendja mmalahoni yamba ukaya, na mdo, mke harumwa uzade, baye mna mwana yabaki wa Mtrume yakaulazimu yadje mrithi, na lila batani yadja nalo, hesa hafu, yaani hampara Muhammadul Abtar. Ani Muhammadi hesa daho, Muhammadi hatsindzi twamaa, Muhammadi yefa kafuni, yapvo ngaridjo uvumwa. Yapvo mirongoo hama nda iyo bo mgwahi pvendze, pvo Abu Jahali, ne ni djuma Abu Jahali wayamba, isikitisha Mtrume sallallahu alayhi wa sallam. Mtrume yahuzuniha, pvo yalapviziwa, pvo yadeziwa, hama mdzima ndasi, ikao hadjo sikitiha. Sha Mnyezi Mngu subhanahu wa taala, hamwambiya ukaya, eka udeziwa bo Mtrume, utsikena haja nizo, ba mi nde djo djibu. Mnyezi Mngu subhanahu wa taala, hadja pvanguwa Mtrume sallallahu alayhi wa sallama, e matsozi yakanayo, hammakinisho omo wahahe, hamsisiza sura wa kamili, ikao e sura uwo, Mtrume hamba uzade, Mtrume hamba ukaya mengoni mwa ze sura, ikao tserewazo, kapvatsi sura mdjumwa e sura oyi, no isura uwo, kapvatsi mdzima ndasi pvanu yatsumuhifadhwi. E sura uwo mtutu hakuu, sha harwa maana nkuu halisi, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. إن شانئك هو الأبتر. Kabla raha Mnyezi Mngu yedjo dziziza Mtrume. Hauka Mtrume hadeziwa, apvo lazima Mtrume yade, ani yaudzize, she Mnyezi Mngu hamwamba ukaya, eka udeziwa bo Mtrume, mndru ndrantsi mimi Mnyezi Mngu niudzize. Be ika mimi nde hudzizo, apvo mndru wo hondana na ba. Haizo shehidwa, shakausiya, shidje shide, ani shideye. Mze Abu Jahali, neni mndru yakausikitisha Mtrume, oharimwa uhayati wahahe, ndo udja yambilwa ukaya, إن شانئك. Hakika ye Mngu emndru huyengo bo Mtrume, hakika ye mndru sikitiho, hawe mwanaho yahafa, hakika ye mndru huyengo, myengo wa tumba mpaka, huwa al-abtar. Wende ye sadaho, wende yafa kafuni, haukaya kamdjaparo isha Abu Jahali yavumbulwa wandru wamswaliya, au wandru wamrehemu, sha kinyume ye ulaaniwa, ye ulaaniwa, ye ulaaniwa. Haizo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, herwa isura uwo, hadjambilwa ukaya, إنا أعطيناك. Hakika bo Mtrume swallallahu alayhi wa sallama, riunika Al-Kawthar. Wanazioni ngwambo ke mana Al-Kawthar,